Michael Jackson aparece en Moonwalk en una tormenta eléctrica. 6 años después de su prematura muerte, Michael Jackson hizo una aparición en el cielo sobre el centro de Virginia. La combinación de nubes y la luz crea una imagen que apareció. Para algunos, la miran como el rey de pop haciendo su famoso Moonwalk. La imagen fue capturada durante la tormenta de rayos el 23 de junio en el condado de Cushland, Virginia. Michael Jackson murió el 25 de junio de 2009. ¿Qué opinas sobre esta fotografía? ¿Crees tú que ves a Michael Jackson haciendo el Moonwalk? Deja tu comentario y suscríbete para más noticias OT.